Kita akan balik ini kepada kitab Fathul Mu'in. Dan pada kali yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan tasyahud, ya. Dan akhir sekali penulis dia menukilkan doa yang dibaca oleh Nabi SAW setelah tamat daripada membaca tasyahud. Dan saya menekankan pada kali yang lepas untuk kita menghafal doa ini. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr. Walaupun saya mengatakan ada riwayat yang berbeza lafaz, tapi di sini penulis ini menukilkan daripada riwayat yang lain. Yang biasa kita hafal Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam dulu. Tapi di sini dia mengatakan Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Dan juga ada tambahan wa minal ma'sam wal maram. Ini yang boleh kita tambah. Dan doa ini sangat penting sekali. Nabi SAW tidak meninggalkan dalam tasyahud, maka ditekankan. Sehingga kan ada ulama mengatakan wajib kita berdoa selepas tasyahud, sebab Nabi SAW tidak pernah meninggalkannya. Jadi jangan kita meninggalkannya. Dan kita insya-Allah ini kita cuba sedaya upaya ini untuk kita mendatangkan doa ini ataupun doa-doa yang lain yang juga akan dinukilkan oleh penulis. Ada doa yang khusus Nabi SAW ada kepada Abu Bakar radhiyallahu an. Doa berkenaan dengan dengan istighfar, meminta ampun ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kabira. Saya rasa ini juga ada disebutkan juga oleh penulis ini selepas ini. Nanti kita insya-Allah akan membaca doa. Ini adalah daripada doa yang diajar kepada Abu Bakar radhiyallahu an yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Jadi kita lihat penulis masya-Allah dia menukilkan doa-doa ini disebabkan kepentingannya untuk kita membaca. Lebih-lebih zaman yang bawa kita berada di sekarang ini adalah daripada fitnah kehidupan. Fitnah kehidupan min fitnatil mahya wal mamat. Daripada maksud fitnah kehidupan maksudnya ujian Allah Subhanahu wa taala yang Allah menguji hamba-hambanya dalam kehidupan kita di dunia ini. Maka kita berdoa kepada Allah SWT, Allah berlindung kita daripada musibah di dunia dan juga di akhirat. Jadi insya-Allah ya, kita teruskan daripada mana kita berhenti. Bismillahirrahmanirrahim. Muka surat 160. Jadi bagi yang ada kitab, sila lihat muka surat 160 ya. Bagi yang mengikuti, saya ada post dalam Facebook, saya ambil gambar muka surat tersebut. Bagi yang tak ada kitab yang mengikuti kita punya kelas ini, bolehlah refer ini kepada posting saya sebelum ini. Nah. Makruh bila tidak berdoa. Makruh bila tidak berdoa. Maksudnya apa? Satu orang misalan dia baca fil alamina innaka hamidun majid, assalamualaikum warahmatullahi. Ini makruh hukumnya. Yang ini maksudnya dia tidak berdoa sama sekali. Selepas salawat Ibrahimiyah terus dia salam. Dia tidak mendatangkan apa-apa doa. Hatta kalau dia mengatakan Allahumma gfirli, walaupun ada doa ini, dia mendapatkan kesunahannya. Tapi kalau sekiranya dia meninggalkan sama sekali, selepas ini dia selawat, dia fil alamina innaka hamidum majid, terus ini dia salam. Ini hukumnya makruh. Apa sebabnya? Sebab ada ulama yang mewajibkan. Biasanya kita lihat ulama kita mengatakan makruh. Apa sebabnya? Bila ada khilaf, bila ada perbezaan. Adakah berdoa selepas tasyahud wajib ke tidak wajib? Khilaf ini ulama. Kita pendapat mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i, sunnah. Ini adalah sunnah muakkadah sebab Nabi SAW tidak meninggalkannya. Ada ulama mengatakan wajib. Jadi bila ada mengatakan wajib, meninggalkannya makruh. Meninggalkannya adalah makruh. Naam. Doa lain, Allahumma gfirli dan seterusnya. Ya Allah, ampunilah dosaku yang dulu dan yang akhir, yang saya sembunyikan dan tampakkan, yang saya melampaui batas dan yang engkau lebih mengetahui daripadaku. Engkau yang mendahulukan dan yang membelakangkan. Tiada Tuhan selain hanya engkau. Ini juga ada daripada doa yang warid daripada Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Yang ini berdasarkan hadis yang sahih. Doa yang diajarkan oleh Nabi SAW selepas kita baca tasyahud. Allahumma gfirli. Ini dalam bahasa Arabnya kita lihat. Allahumma gfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu. Ya Allah, ampunkanlah dosaku, apa yang telah aku kedepankan dan aku telah melambatkannya. Yang ini maksudnya yang aku telah melaksanakannya dan akan melaksanakannya.
dan apa yang aku menyembunyikannya dan apa yang aku menzahirkannya. Dan juga kita mengatakan, dan apa saja yang kau mengetahui tentang dosa yang aku melakukan, engkau yakni yang kedepankan sesuatu dan kebelakangkan sesuatu, tidak ada Tuhan yang melainkan engkau. Jadi ini juga adalah daripada doa yang warid daripada Nabi SAW. Kalau kita boleh membaca doa ini bersama doa yang pertama tadi, dia adalah lebih baik. Dan seterusnya adalah doa yang diajarkan kepada Abu Bakar radhiyallahu anhu yang saya membicarakan tadi. Nah, teruskan. Dua doa di atas riwayat Muslim. Lain lagi, Allahumma inni, dan seterusnya. Ya Allah, sesungguh telah saya aniaya diriku sendiri, besar-besar lagi banyak-banyak, padahal tiada bisa mengampuni dosa selain engkau. Maka ampunilah daku dengan ampun dari sisimu. Sungguh engkau maha pengampun lagi penyayang. Riwayat Al-Bukhari. Ini yang doa yang diajarkan. Nabi mengatakan, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kabiran kathira. Ya Allah, aku telah menzalimi ataupun aniaya diri aku dengan dosa yakni yang kezaliman, yakni yang besar dan banyak. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, tidak ada yang mengampunkan dosa kecuali engkau. Faghfirli, maka ampunkanlah yakni dosa-dosaku daripada sisimu, sesungguhnya engkau yang maha pengampun lagi maha penyayang. Nah, ini juga daripada doa yang kita boleh membaca selepas ini tasyahud. Maka di sini penulis menukilkan 3 doa. Pertama sekali doa, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr. Ini yang doa yang pertama sekali. Yang kedua adalah Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Yang ketiga adalah doa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kabiran katsira. Jadi ada 3 doa yang dinukilkan. Dua doa ini diriwayatkan oleh Imam Muslim, yang salah akhir sekali diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Maka ini semua adalah daripada hadis ini daripada hadis yang sahih. Jadi ini doa lebih afdal daripada doa kita sendiri misalan. Ataupun kita doa misal Allahumma ighfirli warhamni misalan. Ini kita membawa ini doa kita sendiri. Tidak ada masalah, tetapi lebih afdal kita baca doa warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sunnah untuk doa imam hendaklah lebih pendek dari bacaan tasyahud dan selawat Nabi, yang paling tidak harus dibaca ukuran minimal. Nah, ini dia mengatakan doa ini dia mesti kurang daripada tasyahud dan selawat kepada Nabi SAW. Yani jangan kita membawa doa terlalu panjang sehingga doa lebih panjang daripada tasyahud itu sendiri. Jadi sunnahnya adalah kita lebih pendek daripada tasyahud dan selawat ini atas Nabi SAW. Guru kita berkata, makruh membaca selawat Nabi setelah doa tasyahud. Nah, makruh yang ini kita membaca selawat setelah ini doa tasyahud, sebab ia bukan tempatnya. Selawat atas Nabi SAW tempatnya sudah lepas. Yani kita kedepankan selawat atas Nabi SAW, baru kita membaca doa. Tidak disunatkan kita menutupnya dengan selawat kepada Nabi SAW. Nah, ini seperti mana ini yang disebutkan ini oleh guru beliau. Nah, duduk untuk tasyahud, selawat dan salam. Jadi sekarang ini kita dah masuk pada rukun yang ke-12. Yani dia mengatakan guru kita, siapakah yang dimaksudkan guru kita? Ini ada istilah ini kitab Fathul Mu'in. Kalau dia mengatakan Syekhuna, yani dia kembali kepada Al-Imam Ibn Hajar. Nah, sekarang kita akan masuk ini kepada rukun yang ke-12, iaitu duduk untuk tasyahud. Maksudnya di sini kita mengatakan yang ke-11 adalah tasyahud, yang ke-12 adalah duduk dalam tasyahud. Maksudnya bila kita membaca tasyahud, wajib kita membacanya dalam keadaan duduk. Kalau satu orang ini misalnya dia baca tasyahud dalam keadaan berdiri, tidak sah tasyahudnya. Jadi membaca tasyahud adalah satu rukun, duduk dalam bacaan tasyahud adalah yang ini satu rukun. Nah, sunnah duduk tawarruk pada tasyahud akhir, iaitu tasyahud yang tersambung dengan salam. Nah, disunatkan bila kita duduk pada tasyahud akhir, disunatkan kita duduk dengan tawarruk. Jadi semua boleh faham insya-Allah ya tawarruk. Kita ada iftirash dengan tawarruk. Tawarruk ini maksudnya punggung sebelah kiri kita kena bumi. Kalau iftirash, kita kaki kiri ini kita hamparkan.
maka kita duduk atas kaki kiri. Betul ke tidak? Ini adalah iftirash. Ini adalah tasyahud awal. Tasyahud akhir, maka kita kenakan yakni punggung sebelah kiri kepada bumi. Ini adalah tawarruk. Jadi yang ini yang biasa kita melakukan. Bagi tasyahud awal dengan tasyahud akhir ini kita ada perbezaan kan? Iftirash ini dengan tawarruk. Jadi saya rasa tidak ada masalah ya, kita boleh memahami ini tidak ada masalah. Nah. Kerana itu makmum masbuk tidak usah bertawarruk pada tasyahud akhirnya imam. Dan juga orang dia mengatakan makmum masbuk tidak disunatkan duduk tawarruk pada tasyahud akhir. Kalau sekiranya dia melakukan salat bersama imam dan dia masbuk, maksudnya dia nak kena bangun selepas salamnya imam, maka bagi makmum seperti ini tidak disunatkan duduk tawarruk. Apa sebabnya? Sebab ini bukan rakaat yang terakhir. Jadi dia duduk iftirash. Dia duduk ini iftirash. Naam. Dan juga orang yang nanti akan sujud sahwi. Naam, satu orang ini dia akan duduk sujud sahwi, tidak disunatkan dia tawarruk dalam tasyahud. Apa sebabnya? Sebab dia akan melakukan sujud, maka disunatkan dia iftirash. Jadi setelah dia melakukan sujud sahwi 2 kali, bila dia nak duduk sebelum dia salam, baru disunatkan dia tawarruk. Boleh faham insya-Allah ya? Baru disunatkan dia melakukan duduk ini dengan tawarruk. Naam. Duduk tawarruk iaitu seperti iftirash, tetapi kaki kiri dikeluarkan lewat bawah kaki kanan dan pantatnya ditempelkan ke tanah. Nah, ini dia menerangkan apa yang dimaksudkan dengan tawarruk. Dia mengatakan pertama sekali tawarruk dengan iftirash dia sama, cuma bezanya dia mengatakan tawarruk ini kita punya punggung kita sebelah kiri dikenakan pada bumi. Berbeza dengan iftirash. Iftirash ini kita duduk atas kaki kaki kiri. Ini seperti mana kita mengatakan tidak ada masalah ya. Kita dapat memahaminya. Ayo. Sunnah meletakkan 2 tangan di waktu duduk 2 tasyahudnya pada pinggir sepasang lututnya. Ini seperti mana kita mengatakan dalam duduk di antara 2 sujud ya. Jadi disunatkan yang ini kita meletakkan tangan kiri ini, ujung jari ini sama dengan dia parallel dengan kita punya lutut. Jadi kalau lutut kita begini, kita letak kita punya tangan begini. Tidak disunatkan kita jauh begini. Dan tidak disunatkan ada sebagian orang yang dia letak begini misalnya. Dia seolah-olah dia menutup tangannya, dia menutup ini lututnya. Ini tidak disunatkan. Jadi disunatkan dia betul-betul yang ini ke atas, parallel yang ini kepada dia punya hujung lutut. Nah. Sehingga lutut bersejajaran dengan ujung jari dalam keadaan jari kiri terbentang merapat. Terbentang yang ini merapat. Ini maksudnya dia pertama sekali dia rapatkan, tidak disunatkan dia buka. Dia rapatkan, selepas itu yang ini dia bentangkan. Ini yang dimaksudkan dengan bentangkan. Dia tidak genggam. Berbeza dengan tangan kanan ya. Tangan kanan yang ini kita genggam. Manakala tangan kiri kita hamparkan. Dan yang kanan menggepal selain jari. Mengepal ini maksudnya apa? Maksudnya macam apa? Kita tutup. Melainkan jari telunjuk kita. Nah. Dengan qasrah huruf ba, iaitu jari sebelah ibu jari yang ini diluruskan. Nah, ini dia mengatakan di sini adalah melainkan jari musabbiha dengan kasrah huruf ba, musabbiha. Ini jari ini dalam bahasa Arab kita panggil dia musabbiha. Kenapa dia dikenali sebagai musabbiha? Sebab kita bertasbih dengannya. Kita bertasbih ini dengannya. Sebab bila kita membaca tasyahud, bila kita baca asyhadu alla ilaha illallah, maka kita menjadikan ini sebagai tanda kita sedang membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Itu sebab ini dia dipanggil sebagai musabbiha. Ini yang penulis terjemahan juga ini mengatakan di sini selain jari telunjuk ini maksudkan dengan musabbiha, dan dia mengatakan dengan kasrah ini huruf ba, iaitu jari sebelah ibu jari. Ini ibu jari kita, sebelah ni adalah kita punya musabbiha. Ini diluruskan. Jadi caranya adalah begini ya. Caranya adalah begini. Yang ni kita genggam yang lain, melainkan kita punya musabbiha. Tetapi tidak disunatkan kita terus begini. Kita kebawakannya dahulu. Ini adalah kita panggil apa? Kita meletakkan ini di atas lutut kanan kita. Naam. Sunnah mengacungkan jari. Maksudnya di dalam mengangkat ya, mengangkat. Naam. Sunnah mengangkat jari telunjuk dengan sedikit miring di waktu
membaca hamzah pada illallah. Yang ni maksudnya sekarang kita genggam, betul ke tidak? Kita genggam kita punya tangan kanan. Dan melainkan kita punya musabbihah ini, kita ke bawahkan dia, kita tidak genggamkan dia. Kita tak genggam begini. Nampak tak? Kita tidak genggam. Kita tidak genggam ini begini. Jadi kita genggam yang selain, melainkan yang ini kita punya musabbihah dan kita ke bawahkan dia begini. Jadi apabila kita membaca kalimah syahadah, asyhadu alla ilaha, jadi bila kita melafazkan hamzah pada huruf illa, ini adalah masanya kita mengangkatkan. Kita mengangkatnya. Dan disunatkan kita memeringkannya sedikit. Tidak disunatkan kita tegang ini begini. Disunatkan kita meringnya sedikit. Ini adalah sunnah. Dan kita punya ibu jari ini kita letakkan di bawah begini ya. Bagi mereka yang ini cara yang ni kita memegang dalam tasyahud. Boleh nampak insya-Allah ya. Kita pegang kat dia begini. Yang ni ibu jari saya betul-betul letak di bawah. Tidak disunatkan kita melakukan begini ya. Ini bukan cara yang betul. Cara yang betul adalah nanti insya-Allah penulis akan mengatakan kita meletakkan ibu jari kita bawah begini dan kita meringkan sedikit begini. Ini adalah cara yang ni kita menaikkan kita punya musabbihah apabila kita mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah. Bila illallah baru kita naikkan pelan. Terus kita naik. Begitu sampai yang ni salam. Nah, teruskan. Sebagai ittiba'. Ittiba' ini maksudnya yang ini mengikut kepada cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nanti saya akan bicarakan insya-Allah. Mengacung terus. Jangan diletakkan kembali sampai berdiri lagi atau salam. Jadi setelah kita menaikkan kita punya jari telunjuk kita, tidak disunatkan kita kembalikan. Maksudnya kita turunkan balik. Jadi maksudnya bila kita naikkan kita punya jari telunjuk, kita naikkan terus. Kalau sekiranya kita membaca tasyahud awal, maka terus sampai kita berdiri. Betul ke tidak? Sebab kita nak naik rakaat yang ketiga. Jadi kita tidak turunkan sama sekali walaupun tasyahud awal. Jadi kita setelah kita habis daripada tasyahud awal, kita tidak turunkan kita punya jari telunjuk. Terus kita naik pada rakaat yang ketiga. Kalau pada tasyahud akhir sampai ini kita salam. Jadi kita menaikkan kita punya jari kita tanpa yang ini kita menurunkannya dan tanpa kita menggerakkannya. Kita ada hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Baihaqi dan ini hadis yang sahih daripada Wa'il bin Hujr. Dia mengatakan Nabi SAW menggerakkan jarinya. Apabila Nabi SAW ini baca tasyahud, Nabi SAW menggerakkan jarinya. Al-Imam Al-Baihaqi meriwayatkan hadis ini. Dan hadisnya adalah hadis yang sahih. Hadis Wa'il bin Hujr, ma'ruf. Tapi kita ada hadis yang kedua. Al-Imam Baihaqi dia mengatakan ada hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair pula dia mengatakan bahawa Nabi SAW tidak menggerakkan jarinya. Dan ini juga hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Dawud. Jadi kita ada dua hadis yang sahih. Pada zahirnya seolah-olah dia bercanggah. Betul ke tidak? Sebab hadis yang pertama mengatakan Nabi menggerakkan jarinya. Hadis yang kedua mengatakan Nabi SAW tidak menggerakkan jarinya. Jadi apa kita nak buat? Ulama-ulama hadis, ulama mujtahid, apabila dia lihat ada dua hadis maknanya bercanggah, ini kita ada istilah dalam ilmu usulul fiqh, kita nak kena tawafuq. Macam mana kita nak menyatukan maknanya? Bagaimana kita nak menyatukan maknanya? Maka ulama-ulama kita dalam mazhab Imam Syafi'i seperti Al-Imam Baihaqi misalan, sebagai misal, bila dia sebut tentang hadis ini, dia mengatakan yang dimaksudkan dengan hadis Wa'il bin Hujr, Nabi SAW menggerakkan jarinya adalah menggerakkan jarinya bila mengucapkan la ilaha illallah. Maka Nabi SAW menggerakkan jari daripada bawah kepada atas. Manakala hadis ini yang kedua, Nabi tidak menggerakkan jarinya. Maksud selepas itu tidak digerakkan lagi. Jadi maksudnya kita sudah combine ini dua makna ini. Jadi tidak disunatkan kita menggerakkan sampai kita salam. Dan dalam mazhab Imam Syafi'i menggerakkan jari hukum ni makruh. Satu orang kalau dia menggerakkan jari ni all the way yang ni sampai ni salam, dia tidak membatalkan salat. Kalau sekiranya dia niatnya bukan main-main. Tapi hukumnya adalah makruh. Nah, ini pun ada jemaah yang menanyakan tentang perkara ini. Saya terangkan yang ini sekali. Supaya insya-Allah ini dia lebih terang insya-Allah. Ayo. Lebih utamanya ibu jari digenggam. Ujungnya meletakkan di bawah jari telunjuk. Ini seperti mana tadi saya menunjuk. Sekarang kita jari telunjuk kita begini ya.
Maka ibu jari kita ini diletakkan di bawah jari telunjuk kita. Nampak tak? Ibu jari ini diletakkan yang ini di bawah jari telunjuk. Ini yang dimasukkan oleh penulis ini di sini. Ini yang dimaksudkan dengan angka 53. Orang Arab ini zaman dahulu bila dia mengatakan 53 begini. Dia mengatakan begini. Dulu mereka ada macam sign language kan. 3, 4 gini. 53 ini begini. Nah, ini yang dia mengatakan. Teruskan. Di tepi telapak tangan sehingga seperti membentuk angka 53. Apabila tangan kanan diletakkan pada selain lutut pada waktu illallah, supaya mengacungkan jari telunjuk. Yang ni maknanya sama. Satu orang yang di misalan dia membaca tasyahud, tetapi dia tidak meletakkan tangannya pada lututnya misalan. Dia tidak meletakkan tangannya pada lututnya. Sama ada dia letak yang di atas betisnya ataupun dia letak ini di bawah yang misalan. Sebagai misal, tetap disunatkan yakni dia menaikkan jari telunjuknya apabila dia mengucapkan ilallah. Walaupun dia tidak meletakkan tangannya di atas yakni lututnya. Tadi kita mengatakan meletakkan tangan atas lutut hukumnya adalah sunnah. Betul ke tidak? Tapi hatta kalau penulis mengatakan kalau dia tidak melakukan sedemikian, walau macam mana sekalipun, selagi mana dia berada dalam salat, maka disunatkan dia menaikkan jarinya apabila dia mengucapkan illallah. Nah. Tidak sunnah menaikkan jari waktu membaca illallah di luar salat. Sekarang pula di luar salat tidak disunatkan. Macam sekarang kalau kita mengatakan marilah sama-sama kita baca la ilaha illallah. Adakah disunatkan ini? Semua buat macam gini. Illallah, tiap-tiap kali kita baca illallah. Luar salat tidak disunatkan. Ini khususan bagi dalam salat. Nah. Sunnah memusatkan pandangan kepada jari telunjuk ketika menaikkannya. Nah, maksudnya adalah bila kita sekarang bila kita baca tasyahud, kita lihat tempat sujud kan? At-tahiyyatul barakatuh salawatu tayyibatu lillah. All the way kita lihat, disunatkan kita lihat tempat sujud. Tetapi apabila kita mengatakan asyhadu alla ilaha illallah, sekarang kita mengalihkan pandangan daripada tempat sujud, kita lihat kepada jari telunjuk kita sampai habis solat. Ini adalah cara yang kita membaca tasyahud. Yakni maksudnya mata kita mana kita pandang? Kita pandang di tempat jari kita. Ayo. Dan sekalipun tertutup dengan semacam lengan baju. Yakni maksudnya kita tak lihat jari kita. Misalnya satu orang dia pakai baju terlalu panjang sampai tutup semua, dia tak lihat pun. Dia naikkan jarinya pun dia tak lihat jarinya. Nampak tak? Maka tetap disunatkan dia lihat kepada tempat jarinya. Boleh faham insya-Allah ya? Ini dia memberikan misal kalau dia pakai lengan panjang. Misalnya kalau wanita pakai telekong, kan? Dia tutup sekali dia punya tangan. Dia tak lihat dia punya jari, tapi dia tahulah. Dia mengangkat dari jarinya. Maka tetap disunatkan baginya untuk melihat kepada dia punya jari telunjuk. Nah, seperti pendapat guru kita. Nah, seperti mana gurunya mengatakan sedemikian. Ini mungkin ada orang menanyakan soalan kepada gurunya. Bagaimana kalau sekiranya dia tidak melihat ini jari telunjuknya? Adakah tetap dia melihat kepada jari telunjuknya ataupun dia lihat ini kepada ini? Maka dia memberikan fatwa, maksudnya walaupun sedemikian dia lihat ini kepada jari telunjuknya, walaupun dia tak lihat ini kepada jari telunjuknya disebabkan ada kain yang menutupnya. Nah. Rukun yang ke-13. Afwan tak? Ya. Soalan. Misalnya jari telunjuk kita kanan tu kodong. Ya. Kita tukar jari lain ke? Tidak. Tidak, kita tidak menukar jari lain. Kalau kita tidak ada jari telunjuk, kalau tidak ada sama sekali ni maksudnya. Kodong. Maka tidak kita just kita biarkan yang ni begitu. Kita biarkan yang ni begitu. Yang ni kita buat yang ni apa yang kita mampu yang ni maksudnya. Tapi kalau sebahagian masih ada lagi, kita naikkan yang sebahagian. Misalnya ada orang kalau tangan dia kodong setengah yang ni, jari dia kodong. Maka dia menaikkan dia menaikkan yang ni sebahagian yang tidak kodong. Ayo. Rukun yang ke-13, mengucapkan salam pertama. Paling tidak harus diucapkan Assalamualaikum. Nah, ini yang wajib ya. Dalam solat rukun yang ke-13 adalah
memberi salam yang pertama. Salam yang pertama yang wajib. Salam yang kedua adalah sunnah. Yang wajib adalah Assalamualaikum. Ini yang wajib. Assalamualaikum warahmatullahi sunnah. Ini juga akan nanti dia akan sebut berkenaan dengan warahmatullahi dengan wabarakatuh. Tapi apa yang wajib adalah Assalamualaikum. Apabila kita melafazkan mim pada alaikum, maka kita sudah boleh menamatkan solat kita, tidak ada masalah. Kita sudah melaksanakan semua yang ini kewajipan. Naam. Salam untuk kalian sebagai itibak. Naam. Makruh bila yang diucapkan itu Alaikumussalam. Naam, Alaikumussalam. Satu orang ini dia mengatakan Alaikumussalam. Dia terbalikkan. Yang sunnah adalah Assalamualaikum, tapi dia mengatakan Alaikumussalam. Ini makruh. Sebab yang ini dia berbeza yang ini dengan apa yang dilafazkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tidak boleh bila yang diucapkan Salamun alaikum dengan isim nakirah. Nakirah ini maksudnya tidak ada alif lam. Dia mengatakan apa? Salamun alaikum. Salamun alaikum. Maka ini tidak sah. Ini tidak sah. Juga salamullah atau salami alaikum. Ini semua adalah lafaz yang tidak sah. Semua ini lafaz yang tidak sah. Satu orang ini mengatakan misalnya salamullah, ataupun dia mengatakan salami alaikum, maka dia mengatakan boleh membatalkan salat. Kalau sekiranya dia melakukan dengan sengaja dan dia mengetahui, boleh membatalkan salat. Tapi kalau sekiranya dengan kejahilan, maka kita mengatakan ini tidak sah. Salam ini seperti ini, dia tidak sah. Maka dia nak kena mendatangkan Assalamualaikum. Nah. Malah hal ini dapat membatalkan solat bila disengaja dan tahu hukumnya. Nah, kalau dia sengaja dan tahu, batal terus kalau dia mengatakan sedemikian. So, seperti yang ini dia main-main di dalam solat. Seperti keterangan guru kita dalam Syahril Irsyad. Syarah kitab Irsyad ini adalah kitab yang ditulis ini oleh guru beliau. Yang ini kitab ini fikih. Sunnah salam kedua kalinya, sekalipun bagi makmum yang imamnya tidak melakukan. Nah, seperti mana kita mengatakan salam yang kedua adalah sunnah. Sekarang imam tidak melakukan salam yang kedua. Adakah disunatkan bagi makmum? Salam yang kedua disunatkan bagi makmum. Misalnya imam Assalamualaikum, terus saya angkat kaki jalan misalnya. Tapi bagi makmum disunatkan kita melakukan salam yang kedua. Nah. Haram salam kedua bila begitu setelah salam yang pertama terjadi penghapus kebolehan. Ya, kadang-kala penulis sekarang dia mengatakan kadang-kala diharamkan kita melakukan salam yang kedua. Tadi dia mengatakan salam ini yang kedua sunnah. Tetapi ada situasi-situasi yang mana dia boleh menjadi haram. Dia boleh menjadi haram. Apa sebabnya? Kalau sekiranya dengan melakukan salam yang kedua boleh membatalkan salat kita. Dengan melakukan salam yang kedua boleh membatalkan solat kedua. Dia akan memberikan misal macam mana yang ini boleh membatalkan. Ini kita lihat ini misal yang disebutkan oleh beliau. Nah, seperti hadas. Seperti yang ini hadas ini. Misalan kalau sekiranya dia melakukan salam yang kedua, sekarang dia tak tahan hadas. Sama ada air kencing nak terkeluar ke ataupun angin nak keluar ke dan sebagainya, dia betul-betul tak tahan. Dan dia tahu ini kalau dia melakukan salam yang kedua, maka dia dapat membatalkan salatnya. Maka dalam keadaan seperti ini, dia tidak melakukan salam yang kedua. Nampak tak? Sebab kalau dia melakukan salam yang kedua, maksudnya dia masih dalam salat. Tapi kalau salatnya batal, maka apa dia kena buat? Dia kena salat sekali lagi. Nampak tak? Dan kalau sekiranya dia sudah tidak ada waktu lagi misalan, maka ini diharamkan ke atasnya. Sebab kalau dia membatalkan salatnya dan dia tahu dia boleh elakkan daripada membatalkan salatnya, maka wajib dia melakukannya dan meninggalkan salam yang kedua. Boleh faham insya-Allah. Tak apa, kita lihat misal-misal yang lain, nanti dia akan lebih mudah insya-Allah. Waktu solat Jumaat habis atau sutrahnya hilang. Misal yang kedua dia mengatakan waktu solat Jumaat nak dekat habis. Apa maksudnya? Maksudnya kita berkenaan dengan solat Jumaat ini diwajibkan kita melakukan solat Jumaat dalam waktu Zuhur. Kedua-dua rakaat mesti dalam waktu Zuhur. Kita tidak boleh mengeluarkan sebahagian daripada solat Jumaat keluar daripada waktunya. Sekarang sebagai misal, satu orang melakukan solat Jumaat, lagi 5 minit nak masuk waktu asar.
Lagi 5 minit nak masuk waktu asar. Jadi dia melakukan rakaat yang pertama. Lepas tu dia melakukan rakaat yang kedua. Dan dia mengetahui kalau dia melakukan salam yang kedua dan masuk waktu asar. Di sini kita mengatakan wajib dia meninggalkan. Wajib dia meninggalkan salam yang kedua. Apa sebabnya? Kalau dia tidak meninggalkan salam yang kedua, apa dari bagi solat Jumaatnya? Maka solat Jumaatnya yang ini menjadi solat Zuhur. Nampak tak? Dan dia boleh elakkan. Dia boleh elakkan. Maka wajib dia mengelakkan dia supaya dia melaksanakan kefarduan ini solat Jumaat. Dia tidak boleh yang ini melakukan. Dia tidak boleh melakukan solat Zuhur. Sebab di sini kita kena fahami dia ada pilihan. Berbeza kalau dia tidak ada pilihan. Di sini kita mengatakan dia ada yang ini pilihan. Maksudnya dia boleh meninggalkan dia, tapi dia sengaja tidak meninggalkan dia. Jadi dia meninggalkan salam yang kedua untuk selamatkan solat Jumaatnya. Tapi kalau sekiranya dia melambatkan, misalnya dia nak melakukan salam yang kedua masuk waktu asar, maka khalas ini kita mengatakan dia nak kena melakukan solat Zuhur. Nah. Misal yang ketiga adalah satu orang solat dengan tidak berpakaian. Maksudnya dia tidak ada pakaian. Solat yang ini dalam keadaan tidak berpakaian sebab dia tidak ada pakaian. Selepas itu, yakni dia melakukan salat dalam keadaan tidak berpakaian. Dalam keadaan tidak berpakaian. Dan dia apabila melakukan salam yang pertama, dan ditakuti kalau sekiranya dia melakukan salam yang kedua, datang yakni pakaian. Maksudnya satu orang kasih dia pakaian. Kalau orang kasih dia pakaian, maka dia nak kena salat ini sekali lagi. Maka dalam keadaan seperti ini, dia meninggalkan salam yang kedua. Nampak tak? Sebab bila dia meninggalkan salam yang kedua, maksudnya dia sudah melakukan salat tersebut dan sah. Betul ke tidak? Salatnya adalah salat yang sah. Tetapi kalau sekiranya ada pakaian, maka dia nak kena salat ini sekali lagi. Betul ke tidak? Jadi inilah hikmahnya. Nampak tak? Penulis ini mengatakan diharamkan dia melakukan salam yang kedua. Apa sebabnya? Sebab dia boleh membatalkan salatnya. Dia boleh membatalkan salatnya ataupun yang ini berkaitan dengan salat Jumaat. Salat Jumaat ini menjadi ini Zuhur. Nah, boleh faham insya-Allah ya? Okey. Sunnah menambah kedua salam tersebut dengan warahmatullah tanpa wabarakatuh. Ini yang biasa kita melakukan. Kita mengatakan Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kita tidak membaca wabarakatuh. Kecuali dalam salat jenazah. Ini seperti mana penulis ini mengatakan. Disunatkan kita membaca wabarakatuh dalam salat jenazah. Tapi ulama kita khilaf ini, berbeza pendapat. Mana lebih afdal? Salat biasa, kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ataupun kita meninggalkan wabarakatuh. Maka ada perbezaan ini ulama. Ada ulama mengatakan disunatkan kita tambahkan wabarakatuh. Ada ulama mengatakan lebih afdal kita tinggalkan ini. Kita tinggalkan wabarakatuh. Ini seperti mana dia sebut ini di sini. Nah. Sebagai yang sesuai dengan hadis. Untuk selain pada solat jenazah. Untuk selain pada solat jenazah. Maksudnya solat jenazah disunatkan kita salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bagi solat jenazah. Tetapi selain daripada solat jenazah tidak disunatkan wabarakatuh. Ini adalah pendapat yang pertama. Ini yang biasa kita melakukan. Nampak tak? Semua kitab-kitab yang ni Muqaddimah Hadramiyah, Zubat, semua yang ni membicarakan tentang perkara ini. Tapi Fathul Muin dia membicarakan pendapat yang kedua. Nah, teruskan. Namun dihukumi sunnah juga dengan wabarakatuh kerana dari berbagai jalan periwayatan hadis hal ini pun ditetapkan adanya. Ada hadis diriwayatkan disunatkan kita baca wabarakatuh. Yani Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada riwayat berkenaan dengan perkara ini. Nah, maka disunatkan kita mendatangkannya. Jadi kita ada pilihan. Sama ada kita nak baca Assalamualaikum warahmatullahi ataupun kita nak baca Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua-dua boleh. Tidak ada masalah. Salam-salam itu dilakukan dengan memalingkan muka sampai dapat terlihat pipi. Nah, dia mengatakan di sini wa ma'a iltifatin fihima. Yani bila kita membaca salam, kita membaca salam dengan iltifat. Yani iltifat ini maksudnya kita memalingkan muka. Dan ini saya telah mengatakan dahulu, bila kita baca salam, tidak disunatkan kita memalingkan muka sebelum alaikum. Yani maksudnya bila kita baca Assalamualaikum, baru kita warahmatullah, baru kita memalingkan muka kita. Tidak disunatkan kita memalingkan muka Assalamualaikum. Ini makruh hukumnya.
Apa sebabnya? Sebab selagi mana kita berada dalam salat, tidak disunatkan kita memalingkan muka kita daripada kiblat. Jadi selagi mana kita belum lagi habis alaikum, kita masih dalam salat, maka tidak disunatkan kita memalingkan muka. Bilakah disunatkan kita memalingkan muka? Setelah alaikum. Jadi bila kita baca assalamualaikum warahmatullah, jadi bila kita memalingkan, tidak disunatkan kita memalingkan sedikit begini ataupun memalingkan begini. Ada orang yang ni dia, kita lihat kadang-kadang ada orang dua ekstrim. Ada orang yang ni dia sikit ada gini. Ada orang dia kalau dah maling sampai dada ni sekali. Nampak tak? Cara ini yang betul adalah kita nak maintain kita punya dada ya jemaah. Dada kita nak kena maintain. Betul tak? Dada kita ni dia mesti menghadap ini kiblat. Kalau sekiranya satu orang yang ni dia memalingkan mukanya sambil dia mengatakan assalamualaikum, misalnya dia mengatakan assalamualaikum. Kadang-kadang kita lihat ada jemaah dia buat begini, dia assalamualaikum, nampak tak? Dengan dada ni sekali, dengan muka ni sekali dia. Ini membatalkan solat ni. Betul ke tidak? Apa sebabnya? Sebab dia belum lagi habis solat, dadanya sudah memalingkan daripada kiblat. Perkara ini boleh membatalkan solat. Cara yang betul adalah kita assalamualaikum warahmatullah. Jadi bila kita memalingkan muka kita, dia sebenarnya memalingkan muka saja, bukan badan. Jadi muka kita ini, pipi kita ini, orang belakang boleh lihat. Jadi kita memandangkan terus begini. Orang dekat belakang boleh melihat ini pipi kita. Jadi tidak disunatkan kita ekstrim sangat begini, jalan sampai kita terlihat ini sebelah sana. Ini adalah tidak disunatkan ya. Baik. Salam-salam itu dilakukan dengan memalingkan muka sampai dapat terlihat pipi kanan waktu salam pertama dan kiri waktu salam yang kedua. Ya, ni maksudnya orang kalau berada di belakang kita, dia dapat lihat ini pipi kita. Jadi pipi kita ini menghadap di belakang sana. Sama juga bila kita melakukan salam ini sebelah kiri. Cuma sebelah kiri tidak ada masalah. Kita boleh assalamualaikum, kita boleh buat sebelah kiri sebab tidak ada masalah. Kita dah habis solat, betul ke tidak? Tapi yang pertama, salam yang pertama kita nak kena jaga. Kita nak kena jaga sedikit. Peringatan. Sunnah bagi setiap orang salat, baik imam, makmum atau munfarid, agar niat mengucapkan salam buat orang depan arah berpalingnya. Salam pertama buat orang sebelah kanan dan kedua buat yang sebelah kirinya. Jadi sekarang bila kita, penulis mengatakan, bila kita membuat salam ini, sebab salam ini pada hakikatnya dia lah doa. Betul ke tidak? Dia lah doa. Kita mengatakan assalamualaikum. Yang ni kita berdoa, yang ni mudah-mudahan kesejahteraan dicucuri ke atasnya. Assalamualaikum. Jadi bila kita mendoakan, salam ini sebenarnya kita mendoakan. Siapakah ini yang kita mendoakan? Yang ni bila kita mengatakan assalamualaikum, alaikum ini maksudnya kita sedang membicarakan dengan seseorang. Jadi kalau kita melakukan solat jamaah, bila kita salam sebelah kanan, kita niat untuk kita memberikan salam kepada makmum yang sebelah kanan. Betul ke tidak? Makmum yang berada sebelah kanan, malaikat yang sebelah kanan kita dan juga jin. Dan juga jin yang beriman. Maka kita niat dengan kita memberikan salam kepada mereka. Begitu juga bila kita memalingkan ke kiri, kita niat yang ni untuk kita memberikan salam kepada mereka di sebelah kiri kita, dan kita juga niat bagi imam. Sekarang kalau misalnya saya diri di sebelah kiri imam, maka salam yang pertama saya boleh niatkan bagi imam dan makmum. Tapi kalau saya di sebelah kanan imam, maka saya niatkan bagi makmum dan juga imam. Kalau imam ini di sebelah kiri, di sebelah kiri saya. Kalau imam di sebelah kanan saya, tidak ada masalah. Saya boleh niat sama ada bagi salam yang pertama saya nak niatkan bagi imam ataupun bagi salam yang kedua. Bagi imam juga sama. Bila dia melakukan salam yang pertama, dia niatkan bagi makmum yang sebelah kanan. Bagi salam yang kedua, dia niatkan bagi makmum yang sebelah kiri, dan juga ini bagi sebelah belakang. Jadi penulis ini di sini mengatakan disunatkan kita niat kita memberikan doa dan kesejahteraan bagi mereka-mereka di sebelah kanan, sebelah kiri, di sebelah depan kita dan juga di sebelah belakang kita. Ini yang dimengatakan sunnah bagi setiap orang salat, baik imam, makmum ataupun munfarid. Munfarid ini maksudnya satu orang salat sendirian. Tidak ada orang di sebelah kanan dan kirinya. Juga diniatkan bagi malaikat dan juga bagi jin. Buat orang depan arah palingnya. Salam pertama buat orang sebelah kanan, yang kedua buat orang sebelah kirinya, baik itu malaikat, orang mukmin maupun buat jin. Betul ke tidak? Sebab ini makhluk ini kita tidak lihat, mereka wujud.
Kita melakukan solat, ini jin juga ini boleh melakukan solat ini bersama. Boleh melakukan solat ini bersama kita. Nah. Dan dengan salam yang mana saja buat orang di belakang dan depannya. Namun dengan yang pertama lebih bagus. Nah, sekarang orang yang depan kita misalnya, macam mana kita nak niatkan salam baginya? Maka penulis ini mengatakan lebih afdal kita niatkan dengan salam yang pertama. Bagi orang yang depan dan juga bagi orang yang belakang. Jadi bila kita melakukan salam yang pertama, kita niatkan bagi orang yang sebelah kanan dan juga depan dan belakang. Bila kita melakukan salam sebelah kiri, kita niatkan bagi orang di sebelah kiri kita. Boleh faham insyaAllah ya? Nanti insyaAllah kita akan adakan Q&A insyaAllah. Kalau jemaah di Facebook pun boleh tanya insyaAllah. Kita baca lagi sikit insyaAllah. Bagi makmum, hendaklah berniat menjawab salam imamnya. Dengan salam mana saja terserah bila bertempat di belakangnya. Dengan salam kedua bila di sebelah kanannya. Dan salam pertama bila berada di sebelah kirinya. Nah, ini seperti mana tadi saya mengatakan, dia makmum ini, kita bila makmum, kadang-kadang kita di sebelah kanan imam, kadang-kadang kita sebelah kiri imam, betul ke tidak? Kadang-kadang kita di sebelah belakang imam. Jadi bila kita memberikan salam, kita niat untuk menjawab salam imam. Jadi kalau imam di sebelah kanan kita, maka dengan salam yang pertama. Imam di sebelah kiri kita, maka dengan salam yang kedua. Imam di sebelah depan kita, maka dengan salam yang pertama. Dan seperti mana yang disebutkan di sini. Teruskan. Sunnah bagi makmum agar saling niat menjawab salam antara yang satu dengan makmum lainnya. Nah, subhanallah, kita lihat penulis di sini menekankan makna ini ya. Jadi menunjukkan kepada kita, jangan kita lepaskan kelebihan ini, sebab kita dapat pahala ini kalau kita niatkannya dan kita niat ini sebagai doa. Betul ke tidak? Kita mengatakan Assalamualaikum ini seperti mana kita mengatakan dia adalah doa ini bagi orang Islam ini yang lain. Jadi makmum dengan makmum juga niat ini untuk memberikan salam dengan satu dengan yang lain. Ayo. Untuk itu, orang yang di sebelah kanan supaya dengan salam keduanya ia berniat menjawab salam orang yang di sebelah kirinya. Dan dengan salam pertama menjawab yang di sebelah kanannya, dan bagi orang di depan atau belakang dengan salam mana saja boleh. Sama ada salam yang pertama ataupun salam yang kedua. Kedua-duanya dibolehkan, sama juga macam tadi, tapi yang afdal adalah salam yang pertama. Dia niatkan yang bagi depan dengan yang bagi depan dan juga yang bagi yang belakang. Jadi maksudnya Ustaz, kalau macam asas sebelah saya, dia beri salam, saya tunggu salam dah habis baru saya beri salam sebelah kanan. Atau macam mana? Bukan. Sekarang bila kita memberikan salam, yang penting adalah imam sudah melakukan salam yang kedua. Kita mula memberi salam, sunnah ni adalah selepas imam memberikan salam yang kedua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bila imam ini memberikan salam yang kedua, baru makmum memulakan salam. Jadi berkenaan dengan mulanya salam, dia kadang-kadang ada makmum melakukan salam dahulu, dia lambat sikit dan sebagainya. Tetapi yang penting adalah bila makmum sebelah kanan kita, sebelah kiri kita misalnya, dia memberikan salam yang pertama. Jadi bila kita balas salamnya, bila kita melakukan salam yang kedua bagi kita. Sebab bila kita melakukan salam yang kedua, kita melakukan salam sebelah kiri kita. Jadi kita niatkan salam yang kiri ini menjawab salam ni yang tadi, yang pertama tadi. Nampak tak? Ayo kita teruskan lagi sikit dah Ya. Yang untuk nak beri salam dengan makmum dengan imam, kita tak boleh sama-sama macam imam Assalamualaikum terus kita Assalamualaikum. Kita nak kena tunggu imam habiskan salam yang pertama. Kita nak kena tunggu imam dah habis Assalamualaikum. Minimum yang ni. Yang pertama. Salam yang pertama. Sekarang imam dah keluar daripada solat. Baru kita start Assalamualaikum. Tapi tidak disunatkan kita melakukan macam itu. Sunatnya adalah imam dah habis salam yang kedua baru kita salam. Ini juga akan disebutkan. Cuma kita pun tak ada masa nak ini kalau kita lihat muka surat 165. Dia mengatakan sunnah bersegera menyambung salam yang kedua. Jadi maksudnya di sini, imam apabila melakukan salam yang kedua baru kita melakukan salam. Sama juga bila kita masbuk. Bila kita berdiri, kesilapan ada jemaah ini, imam dia Assalamualaikum terus berdiri. Ini tidak digalakkan. Bila kita berdiri adalah bila imam melakukan salam yang kedua. Yang dia Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Dia dah habis salam yang kedua, baru kita berdiri.
Sama juga bila kita memberikan salam, kita tunggu sampai imam melakukan salam yang kedua. Ini adalah sunnah. Tetapi minimum dia nak kena salam pertama nak kena habis. Salam yang pertama nak kena habis. Sekarang kalau salam pertama ni sudah habis, maksudnya dia sudah habis melakukan solat. Jadi kalau kita melakukan salam selepasnya, maka sah ini solat kita. Tapi kalau kita melakukan salam bersamanya ataupun sebelumnya, maka tidak sah. Boleh insya-Allah ya. Jadi nampaknya kita berhenti di sinilah. Minggu depan insya-Allah kita akan masuk pada muka surat 165. Beberapa cabang. Jadi kita lihat ada apa soalan? Ada soalan. Ya. Soalan daripada Facebook. Jikalau imam memberi salam sebelum makmum sempat membaca doa, adakah disunahkan bagi makmum membaca doa? Imam memberikan salam sebelum makmum. Imam memberi salam sebelum makmum. Maksudnya imam melakukan salam dahulu. Betul ke tidak? Imam melakukan salam. Imam melakukan salam. Jadi sekarang dia menanyakan, adakah dibolehkan makmum membaca doa? Soalan dia, jikalau imam memberi salam sebelum makmum sempat membaca doa, mana imam tu sempat membaca doa, adakah disunatkan bagi makmum juga membaca doa? Disunatkan bagi makmum membaca doa. Apa yang saya faham daripada soalan ini, sekarang imam dia melakukan salam. Dan makmum belum lagi melakukan salam. Jadi dia menanyakan soalan, adakah dibolehkan makmum membaca doa walaupun imam sudah memberikan salam? Walaupun imam sudah memberikan salam. Dibolehkan bagi makmum membaca doa selagi mana doanya tidak lebih panjang daripada tasyahudnya dan selawatnya, seperti mana penulis mengatakan. Tidak disunatkan bagi makmum memanjangkan doanya sehingga akan lebih daripada tasyahud ini dan selawat atas Nabi SAW. Soalan tu doa dalam tasyahud akhir dia lah. Bila dia baca doa tu, walaupun imam dah beri salam, tapi dia belum lagi baca doa. Jadi dia nak membaca doa tersebut, maka dia boleh baca doa tersebut. Ada orang baca lambat kan, imam pula baca cepat misalnya. Ini kita boleh bayangkanlah keadaan ini. Imam baca terlalu cepat, makmum baca terlalu lambat. Imam sekejap dia dah salam, makmum belum lagi habis ini tasyahud ini misalnya. Sekarang kita mengatakan makmum boleh, dia tidak ada masalah ini, dia boleh teruskan dia punya tasyahud, dan selepas itu dia boleh mendatangkan doa, dan selepas itu ini dia boleh memberikan salam. Maksudnya tak ada had masa lah. Ya? Tak ada had masa lah. As long as kita baca kita tasyahud dan kita punya doa tak melebihi kita punya tasyahud, okey lah. Ya, betul. Kalau doa kita tidak terlalu panjang ini maksudnya, dia tidak terlalu panjang lebih daripada kita tasyahud, maka tidak ada masalah. Sebab ini semua berbeza. Ada orang baca lambat, ada orang baca cepat dan sebagainya. Tidak ada masalah. So far ada satu ya. Baik, insya-Allah. Kita main WhatsApp group. Tak ada soalan ya? Bagaimana jemaah sekalian? Saya sekarang tengah get used. Apa tu? Berbual lah di depan ni apa? Depan kamera. Tapi dia at least okey lah, ada orang sikit. Kalau pada semalam macam seorang aja kan. Jadi subhanallah ini. Tapi nak kena get used to it lah maksudnya. InsyaAllah kalau tidak ada soalan, Facebook pun tak ada lagi ya. Jadi insyaAllah ini kita berhenti di sini ya. Jadi macam mana kita nak baca zubat sikit? Antara bawah. Teruskan InsyaAllah. Jadi teruskan Kalimat usul surat 16. Jadi biasa dalam kita punya kelas ini, bagi mereka yang pertama kali ikuti ya, kita akan baca sedikit daripada kitab Zubat ini untuk barakah. Sebelum kita Fathul Mu'in, kita alhamdulillah kita dapat habis pengajian bagi kitab Zubat, dan insya-Allah mudah-mudahan dengan kita baca kitab Zubat, Allah Subhanahu Wa Taala berikan barakah insya-Allah. Nah, dan bacaan kitab Zubat ni diamalkan di Tarim sampai hari ini. Sebab kitab ini masya-Allah ini banyak ini barakahnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita
kebaikannya insya-Allah. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Amma sahihu fil ibadati fama wafaqa syar'allahi fima hakama wa fil muamalati ma tarattabat allahi atharun bi'adlin sabatat wal batilul fasidu lis-sahihi ضد وهو الذي بعض شروطه فقد واستثني موجودا كما لو عدما كواجد الماء إذا تيمما ومنه معدوم كموجود مسل بديات تغاث عن شخص قتل. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا مع أهل الكتر أنثى وذكر رب وفقنا وفقهم لما ترك لي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وإلى أتياء كل ما نحظى بخير ونكفر كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر برضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى دعانا المؤلفة بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابيح ورب. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اقترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على نظر أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طرش الصحب والحمد لله في البدء والتناهي لحضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ربنا تقبل معنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واختم بالصالحات عملا وآجنا الله يا كريم. بفضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ada error unloading. Error. Ada error unloading. Loading.